Mipum siarnak a tumpi 8. Meivannak an ret. Bawipa in Moses hnenah, Aaron kha sim awla meivannak ṭhuam ah meisa pasarih an vang tikah hmailam tleu dingin vang seh, tiah a ti. A ti bangtuk in Aaron cun meivannak ṭhuam ih meisa cu hmailam tleu dingin a vang. Cuih meivannak ṭhuam cu Bawipa in Moses hnen ih a riruang hmuh zo vekin a zikin a tawhram tiang sosutmi sui ih tuahmi a si. Levi mi thianfaiternak. Bawipa in Moses hnenah, Levi mi pawl cu Israel misenpi lakin a dang tein ret awla hiti-in thiangfaiter hai aw. An thiangfainak dingah tidai thlek awla an taksa pumpi in an hmul an met hnuah an hnipuan sawp hai seh, cuticun an thiangfai ding a si. Levi mi pawl in cawcangte pakhat le thlai rawithawinak hrangih a ṭulmi olif siti thawn rawimi sangphut an keng pei. Cule nang in sualthlah thawinak hrangah a dang cawcang pakhat na keng pei. Cun Israel misenpi cu pumkhawmter awla Levi mi pawl cu ka umnak puanthlam hmaiah ra hai seh. Cule Israel misenpi pawl in Levi mi pawl ih lu parah an kut an suang pei ih ka hna an ṭuannak dingah Aaron in ka hnenah a ap pei. Anmah cu Israel mi lakin a dang tein a hleice ih apmi an si pei. Cuih hnuah Levi mi pawl in cawcang pahnih ih lu parah an kut an suang pei. Levi mi pawl thianfaiternak dingah cawcang pakhat sualthlah thawinak ah pek a si pei ih a dang pakhat cu mei-ur thawinak ah pek a si pei. Levi mi pawl cu a dang tein le a hleice in ka hnenah i pe awla anmah hotu ah Aaron le a fapa pawl ret hai aw. Cuticun Levi mi pawl cu Israel misenpi hnen ihsin a dang te ah ret awla keimah ih minung an si ding. Levi mi pawl cuti ih na thianfaiter hnu le na ap hnu ahcun puanthlam sungih hnaṭuantu dingah an tlak ding. Israel miphun ih fapatir hmuahhmuah ai ah ka ham zomi an si ih keimah ih bulta an si. Izipt ram ih Izipt mi fatir hmuahhmuah ka thiter tikah Israel mi fapatir hmuahhmuah le an ṭilva ih fatir hmuahhmuah cu keimah ih ta dingah ka thianghlimter an si. Israel mi fapatir hmuahhmuah ai ah Levi mi pawl cu ka lakmi an si. Puantlam ih hnaṭuan dingah le hmun thianghlim ah Israel mi pawl an rat ih thihnak an tong pang lonak dingah kilkhawitu ah anmah cu Aaron le a fapa pawl hnenah ka pek. Cuih tlunah annih cu Israel mi pawl lak ihsin a hleice in ka hnen ih apmi si dingah ka hrilmi an si, tiah a ti. Curuangah Bawipa in Moses hnen ih thu a pek bangtuk in Moses le Aaron le Israel mi hmuahhmuah in Levi mi pawl cu Pathian hnenah an ap. Levi mi pawl cu an thiangfai awk ih an hnipuan an sawp ih Aaron in Bawipa ih hnenah laksawng hleice ah anmah cu a pek. An hrangah sualthlah thianhnak khal a tuahsak. Cuticun Levi mi pawl cu Aaron le a fapa pawl ih ho in puanthlam sungih hnaṭuantu ah an tlakmi ah an cang. Bawipa in Moses hnenah Levi mi pawl par ih tuah ding thu a pek vekin misenpi pawl cun an tuah thluh. Bawipa in Moses hnenah, Levi mi pawl cu ka umnak puanthlam ah kum 25 an ti in hnaṭuan an thok pei ih kum 50 an ti ah an cawl pei. Cuih hnu cun puanthlam sungih hnaṭuan an duh lai hrih asile an rualpi pawl bawmtu lawng an si thei pei. Anmahte cun hna an ṭuan nawn lo pei. Cubangtuk in Levi mi pawl ih hnaṭuannak cu nan tawlrelsak pei, tiah a ti. Miphun Sirhnak a tumpi 8.